La hermanita zorra y el lobo. Éranse un viejo y una vieja. El viejo tenía un gallito y la vieja una gallinita. Un día, buscando la comida en el estercolero, el gallito encontró una espiga de trigo y la gallinita encontró una cabeza de adormidera. El viejo sacó los granos de la espiga y los molió para hacer harina. La vieja partió la cabeza de adormidera, trituró los simientes y los mezcló con miel para hacer un pastelito con la harina que el viejo había obtenido de la espiga. Pero como eran tan pobres que no tenían estufa ni lumbre, puso el pastelito sobre el alféizar de la ventana de su casita para que se cociera al sol. Entonces pasaban por allí un zorro y un lobo. Dijo la zorra: ¿qué te parece, hermanito lobo, si robamos este pastelillo y nos lo repartimos como buenos hermanos? Bien, hermanita zorra, vamos a robarlo. La zorra lo robó. Cuando se apartaron un poco, se dio cuenta que el pastelillo no parecía bien cocido. Le habría hecho falta estar todavía un ratito más al sol. Podemos echar un sueño y cuando nos despertemos haremos un rico desayuno, dijo. Así embaucaba la zorra al hermanito lobo, que al poco rato se quedó dormido. La zorra agarró entonces el pastelillo, lo partió, se comió el relleno dulce y en su lugar metió, con perdón sea dicho, ya se imaginan ustedes lo que metió. Un poco de pasto. Volvió a juntar los pedazos del pastelito y lo dejó en su sitio. El lobo se despertó y la zorra también. Cuando se pusieron a repartirse el pastelito, la zorra fue la primera en advertir que el relleno no era ya el de antes, y empezó a acusar al lobo muy enfadada. El lobo juraba y perjuraba que no había sido él. Incluso se comió un puñado de tierra para demostrar su inocencia, pero nada. La zorra no le creía. Finalmente, ella propuso una prueba. Los dos se tumbarían al sol y al que le resumara la cera de la miel por efecto del calor, ese se habría comido el relleno de la miel. En eso quedaron. El lobo se durmió tranquilamente. La zorra corrió entonces hasta un colmenar que había allí cerca, robó un panal y después de comerse la miel embadurnó al lobo con la cera. Cuando el lobo se despertó y se encontró embadurnado de cera, tuvo que confesarse culpable. Dijo que, aunque no recordaba cómo había sucedido aquello, ante una prueba tan contundente no le quedaba más remedio que reconocer su culpa y aceptaba el veredicto de la hermana zorra: de la primera presa que hiciera él no tomaría nada, sino que cedería entera a la hermana zorra. Una vez de acuerdo, se marcharon de casa cada uno por su lado. La zorra vio venir a unos carreteros con un carro, se tendió en el camino, cuán larga era, como si estuviera muerta, y empezó a soltar ventosidades con todas sus fuerzas. Al verla, los carreteros pensaron, al principio, que estaba viva, pero notaron, a medida que se acercaron, que olía muy mal. Entonces gritaron: «¡Está muerta! No hay más que olerla», y la metieron en el carro donde llevaban pescado. Lo primero que hizo la zorra fue abrir un agujero en el carro con los dientes para ir tirando el pescado por allí. Cuando le pareció que había tirado bastante, se largó del carro sin contratiempos. Juntó todo el pescado y se puso a comer tranquila. El lobo, que había rondado por todas partes sin cazar nada, volvió al lugar convenido y se encontró a la zorra dándose aquel festín. «Hermanita zorra, dame algún pez, aunque sea pequeño». «Fuera, hermano lobo, péscalo tú, como yo los he pescado, y hártate de comer si quieres». «Hermanita zorra, por lo menos dame una cabecita». «Fuera de aquí, lobo, ni un poquito».
Estoy rendida de tanto pescar y tengo mucho hambre. ¿Pero dónde y cómo y con qué los has pescado? Es la cosa más simple, dijo la zorra. ¿Ves ese río allí cerca? Pues llégate a él, mete el rabo y quédate quieto. Que piquen los pececitos, grandes y pequeñitos, que piquen los pececitos, grandes y pequeñitos. Luego tiras del rabo y verás cuántos peces sacas. Como la zorra había terminado ya de comer, ella misma se brindó a acompañar al lobo hasta aquel lugar. El lobo metió el rabo en aquel agujero y se puso a repetir: que piquen los pececitos, grandes y pequeñitos, mientras la zorra corría alrededor mascullando: el rabo del lobo que se hiele bien helado. Así estuvieron el lobo con la centinela de que piquen los pececitos grandes y pequeñitos, y la zorra con la canción El rabo del lobo que se hiele bien helado, hasta que el lobo preguntó: ¿qué estás diciendo tú, hermanita zorra? Un conjuro para ayudarte, contestó. El lobo quería sacar el rabo de aquel lugar, pero la zorra se lo impidió. Espera, le dijo, que han picado pocos todavía. Volvieron cada uno a su cantinela y en cuanto el lobo hacía la intención de sacar el rabito del agua, la zorra insistía: espera que aún es pronto. Y como estaba cayendo una helada de esas que parten hasta las piedras, cuando la zorra pensó que había transcurrido bastante tiempo, le gritó al lobo: ¡tira! El lobo tiró, como si nada. El rabo se le había convertido en un témpano dentro del río, y como no pudo sacarlo, allí se quedó el lobo. Entonces echó a correr la zorra con todas sus fuerzas hacia la aldea, gritando: ¡hey, buenas gentes, aquí! Venid, que el lobo se ha quedado pegado al hielo. Toda la gente cayó sobre el lobo. Los hombres con estacas y hachas, las mujeres con rastrillos y atizadores, y tantos golpes le pegaron que el lobo prefirió sacrificar el rabo. Pegó un tirón y, dejándose el pobre rabo dentro del río helado, echó a correr a ciegas. Cuando toda la gente había corrido hacia el lobo apresado por el hielo, un campesino dejó incluso abandonado su trineo y el caballo que tiraba de él. El lobo tropezó con ellos cuando huía. Se montó en el trineo, arrió el caballo y así pudo escapar de la aldea. Entretanto, y aprovechando tanto barullo de la gente que corría a pegarle al lobo, la zorra se coló en una casa vecina, donde vivía un lebrillo con masa para hornear. La zorra se embadurnó con la masa, corrió hacia el camino y allí se tumbó. A poca distancia de la aldea, vio el lobo a la hermanita zorra en la mitad del camino, aparentemente maltrecha y medio muerta. Muy compasivo se acercó presuroso y ella empezó a quejarse diciendo que de tanto como la habían apaleado se le salía el tuétano de todos los huesos. ¡Ay, valor, hermanita zorra! Mírame a mí, que me he quedado sin rabo. ¿Pero qué vamos a hacer? Sígueme. Como todavía tengo más fuerzas que tú, yo te defenderé. Entonces la zorra empezó a rogarle que le dejara subir al trineo, pero el lobo se negó, argumentando que incluso para él solo había poco sitio. La zorra tuvo que aguantarse y echó a andar despacito del trineo donde iba montado el lobo. Después de caminar un poco, volvió a sus ruegos pidiendo que le dejara meter en el trineo una de sus patitas, una solamente, ya que más le dolía. Después de muchas negativas, el lobo accedió al fin. Cuando tuvo ya una pata en el trineo, la zorra porfió hasta meter las otras 3 patas, y luego le pidió al lobo que tuviera compasión de su pobrecito rabo que iba arrastrando. De esta manera se acomodó toda ella en el trineo, y en esto oyó el lobo que crujía el trineo, y le echó en cara a la zorra que era por culpa suya.
Pero si es que voy cascando avellanas, hermanito lobo. Siguieron su camino, cuando el lobo oyó otra vez que crujía el trineo y de nuevo se lo reprochó a la zorra. Pero si es que voy cascando avellanas, hermanito lobo. Hasta que finalmente, ¡cham!, se desbarató el trineo. El lobo fue a cortar algunos palos para reparar el trineo y la zorra se quedó al cuidado del caballo. Como se aburría, devoró al caballo, menos el pellejo. Luego lo rellenó de gorriones vivos y le tapó con paja el agujero debajo de la cola. El lobo reparó el trineo, enganchó el caballo y gritó: ¡Arre, arre! Pero el caballo no se movía. El lobo vio entonces la paja que le asomaba por debajo del rabo y dijo: «Si habrá comido que hasta se le sale la paja por detrás». El lobo tiró de la paja, los gorriones escaparon volando y la piel del caballo se cayó. La zorra, que seguía fingiéndose muy enferma después de la paliza, convenció al lobo, al cabo de una larga porfía, que debía llevarla tirando él del trineo. El lobo se enganchó el trineo y echó a andar diciendo: «El lobo apaleado lleva a la zorra apaleada», mientras que la zorra murmuraba: «El lobo apaleado lleva a quien nada le ha pasado». «¿Qué vas diciendo, hermanita zorra?» «Lo mismo que tú, hermanito lobo, que el lobo apaleado lleva a la zorra apaleada». Y colorín colorado, este cuento ha terminado.